tvöfelt með í úrtaka. Þessi úrtaka er stundum notuð í svona blúnduprjón eða leysnitting svo kalla og líka oft notað þegar er verið að gera svona vaffalsmál. Þá er þess að neðsta líkin af vaffalsmálinu gerð svona. En það sem við byrjum á að gera er að við förum inn í tvær líkjur og tökum þar hérna fram af. Þannig að það snúir svona. Prjónum næstu og steypum svo þessum tveimur yfir. Þá kemur þetta út svona. Einu sinni enn. Prjónum eina. Tökum þessar tvær fram af eins og við ætlum að prjóna þær. Prjónum næstu og steypum yfir.